Croeso I Sgorio a croeso I Ben y Bont. Nawr mae 'da fi rhifau pwysig ar eich cyfer chi yn gyntaf. 5 gêm I fynd cyn y toriad yn y tymor a'r tîm oedd yn bumed ar ddechrau'r penwythnos. Y Bala yn teithio I Ben y Bont sy'n sydyn yn y 7fed safle. Ar ôl gorffen yn drydydd tymor diwetha a chyrraedd Ewrop hefyd. Y ddau yma eisiau cyrraedd y 6 ucha. 1, 2, 3, bant yn ni. Mae Henry Jones cyfnod o feddiant. Mae Jones, wel y bas tu fiwn a'r rhyngipiad. A mae yna gyfle I wared bêl ymlaen. A mae'n gol a Paulo Mendes wedi chael hi. Y gol agoriadol i'r Bala yn dod wedi 4 munud yn unig. Y bas ymlaen yn un gelfydd iawn gan Oli Shannon yn darganfod Paulo Mendes. A Mendes yn taro ergyd heibio I Alex Pennod yn y gol. Kellen Absalom. O bêl. A mae'n ail gol i'r Bala yn dyblu mantais. Eiron Edwards sydd yn sgorio. Yr amddiffynwyr yn edrych ar ei gilydd. Ac Eiron Edwards yn slofi mewn ar y postyn pella. Ergyd isiel trod dde. Edwards yn gryf yn yr awyr yn cipio'r bêl Newell at Wcek. Wcek! O, ergyd yn cael ei harbed gan Alex Pennod. Josh Wcek, 24 mlwydd oed. Mae ganddo fe 2 gol mewn 2 gêm. Ergyd nerthol trod chwith. Pennod, wedi rhy dwy medda fe. Aberdaki dros ben Little, Wcek yn rhydd. Wcek! Ar arbediad gan Alex Pennod. Cyn Owen, I grimani hon mewn. Mae'n mae'n taro'r bar. Peniad Richards yn taro'r bar. Anlwcus I Elliot Richards, y gorau ni wedi gweld o'r tîm cartre yn yr hanner cynta yma. Lewis Ware, y gŵr ifanc 19 mlwydd oed. Reynolds eto yn y symudiad. Yn derbyn y bêl nôl, Ryan Reynolds. Mae'n mynd i'r llawr. Dim cic o'r smotyn, meddai Iwan Arwel. Gweitha protestiadau cefnogwyr Pen y Bont. Gol gynta I chi y tymor hwn yn yr uwch gyngred? Just ball dros y toc am Cels a na fi dwi'n cael touch a wedyn just oedd rhywun yn gofyn yma draws boson a fi byth yn pasio a na fi just eisiau cael y gol gyntaf so mae'n neis I cael off y marc. Roedd Caernarfon yn dechrau'r penwythnos yn chweched ac yn wynebu Pontypridd oedd ond wedi sgorio 6 gol mewn 17 gêm gyngrair y tymor hwn. Corey Shepherd yn trio gwthio Pontypridd I fyny'r cae, ond mae Dion Donahue di rhyngipio'r bêl, di darllen y bas. Dion Donahue yn isel teg at Zach Clark sy'n troi'n wych, ond yr ergyd chydig yn rhy agos at y golwr George Ratcliffe. Clark yn troi'n siarp a'r ergyd yn hawdd i'r golwr yn y diwedd. Lewis I fewn i'r cwrt bach. Pontypridd yn trio roi'r pwysau ar golwr ifanc Caernarfon. Bêl yn syrthio at Owain Jones ar y foli. Ac Harry Thomas, y gol geidwad 1 ar 15 oed, yn arbed yn wych I droi'r bêl dros y trawst. Jordan Knott. Jones yn dod yn fyr. Gosod I at Green, sy'n gyrru Amon ymlaen ar y cynnig cyntaf. Mae'r golwr di dod allan. O Ben Amon heibio I Thomas. Cyfle gwirioneddol I Pontypridd. Donahue yno ar yr eiliad ola. A'r croesiad gan Hunt dros y trawst. Dihangfa I Gaernarfon. A golwg falle ar pam fod Pontypridd di sgorio cyn lleied y goliau'r tymor yma. Tybed fydde Amon di gallu mynd I lawr. Chydig yn rhy onest o bosib a Donahue i'r adwy I Gaernarfon. Dim pwysau'r Ben Ma'r amser I fesur y bas yn berffaith at Darren Thomas. Heibio'r golwr, Thomas ar ergyd. Ond Ben William Magidson yn achu Pontypridd. Y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y linell. Darren Thomas yn curo'r trap cam sefyll. Ond falle fod I gallu cymryd honna rhyw hanner eiliad yn gynt. Shepherd I gyfeiriad Hunt sy'n rheoli yn hyfryd. Yn gwadd Amon lawr y chwith. Mae Owain Jones yn gwbl rydd yn y cwrt. Os all Amon ddod o hyd iddo fo!
ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd i gôl gynta'r tymor yma. Dim ond 7fed gôl Pontypridd drwy'r tymor, ond lle oedd amddiffyn Caernarfon, neb yn safle'r cefn o'r chwith, ond oedd gan Jones ddigon i wneud, a mae'n gorffen honna mewn steil. Kieran Lewis, lledu'r bêl at Hunt. Hunt y croesiad uchel i gyfeiriad Amon sy'n gwbl rydd. O, mi ddyle Ben Amon di taro'r targed o leia. Di cymryd i lygad oddi ar y bêl o bosib. Bradley at y postyn gosa, flic gan Darren Thomas yn cael ei chlirio. Mae Thomas dal yno mor fywiog wrth ymyl y cwrt. I fewn at Griff John. O, Darren Thomas yn cael ei wthio i'r llawr. Mae'n gicio'r smotyn i Gaernarfon. Dim amheuaeth gan Nick Pratt. Thomas yn cael ei faglu awr ar y cloc. Cyfle i'r cofis ddod yn gyfartal. Zach Clark felly yn erbyn un o golwyr gorau'r gyngrair. Ac oedd angen i honna fod yn berffaith. Oddi ar y postyn gan Zach Clark. Cic o'r smotyn o'r safon ucha. Da ni'n gyfartal. Donahue i draed Adam Davies, mlaen at Clark, y flic bach glyfar gan Zach Clark, yr hyder yn uchel yn chwarae Caernarfon rwan. Clark yn ôl at Louis Lloyd, symudiad hyfryd, ond Lloyd ddim cweit yn gallu gorffen hi. Jones, Shepherd ddim yn disgwyl honna. Williams yn dwyn y meddiant i Caernarfon. Shepherd yn gwneud i ore i drio baglu. Mark Williams y dyfarwr yn chwarae'r fantais, a dyma Sean Bradley. Bradley fewn i'r cwrt, yn torri tu fewn. Sean Bradley! Bradley yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Chwarter awr i fynd yma ym Mhontypridd. 5 gôl Sean Bradley'r tymor yma. Mae'n cael tymor gwych ac am gôl oedd honna. Clayton Green, capten Pontypridd. Y tîm cartre, dyn nhw ddim am roi'r ffidil yn y to. Y bêl i fewn, Donahue a'r peniad. Bradley yn clirio, dim ond tuag at Corey Shepherd. Shepherd ar ergyd y gwiriad. Mae'n rhaid i Thomas ymestyn ar yr eiliad ola i arbed gyda'i draed. Jordan Davies. Davies fewn at y smotyn. O, na chi gôl gan Callum Saunders. Dyna'n wesu honna i'r gornel ucha. Callum Saunders dros y gic rydd. O, mae di gweld Sean Gadyddi ar ei linell. A di Sgorio gôl wych. Unwaith eto, Callum Saunders o'r llinell hanner. Yn ôl at Gabe Kirkhoff. O, na chi gol! Dan Jeffries ar y foli! Clark ar ymyl y cwrt. Chydig o le, Clark! O, ni gosod i'n berffaith i'r gornel ucha. Gôl wych gan Ben Clark. Birch at Can unwaith eto, mae wedi cael un, mae'n mynd am yr un arall! O, mae da ni seren ar barc Stefan Heath eno, Ethan Can! Ond y dre newydd yn ymosod rwan. Tafiad i mewn i cwrt Cosby. Di Aber heb glirio. Ergyd yn taro Boiacia. Ail Ergyd! Gwych! Gôl wych gan Matty Jones o bawb. Aber sy'n creu'r lle. Dyma Luca Hogan, yr eilydd. Gwr ifanc yn cryfaru hon. O, gol gan Hogan! Mae honna yn chwip. A mae Hogan yn fwy o Hulk Hogan hynno. Yw wedyn tuag at McClacken, amser gan y capten. Lledu'r chwarae wedyn i Harrison Bright. Bright yn y cwrt Cosby, bron iawn. Yr ergyd yn chyrmanu i gefn yr oed. Y golwr yn symud dim. Jones i Williams ar ei droed de. Yr ergyd, o! Mae honna yn stynnar gan Aaron Williams.
Sgwrs yn gweld well y tymor yma, yna sicr. Enillydd gôl y mis Tachwedd ydy Daniel Jeffries. Gwenan Harris gafodd y fraint o ddewis y mis yma, a foli felys am ddiffynwr Pennod oedd ei ffefryn hi. Chwip o foli droed chwith oedd gôl ora mis Tachwedd. Goliau gwych unwaith eto mis diwetha. Nawr fel arfer mae 31 o bwyntiau yn ddigon i sicrhau lle yn yr hanner ucha pan ddaw'r toriad na yn y tymor. Ac oedd gan y dre newydd 30 o bwyntiau yn barod cyn cwrdd a bai Colwyn ar y penwythnos. Owens a Matty Jones. Paratoi gymryd i gornel. Jones sy'n ei chymryd i! A'r peniad i mewn gan Ryan Sears sy'n rhoi y dre newydd ar y blaen. Jamie Cumming. Troi, taro'r bel yn hir yn ymgyrchol. Yn canfod, Matty Hill! A mae rhif 10 bai Colwyn wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Y gic hir i lawr y cae gan Jamie Cumming. Ac ar ôl iddo sgorio a chreu gol pen wsos dwytha. Matty Hill wedyn i oni'r sgôr. Downs ymlaen at Acpan, McCready rwan. Ystyriad mynd un ffordd, cael ei orfodi'r ffordd arall gan Dominic Smith. Fydd gan Acpan, Creamer, yn ôl o Twdi Acpan, A mae'r ymwelwyr yn sydyn ar y blaen. Prif sgoriwr o Gwylanod yn canfod y rhwyd am y bedwerydd gêm o'r bron. Evans, nôl at Robles. Bas fach at Henry Cowens, croesiad Cowens! A pwy arall? Ond am Aaron Williams oedd yno i nioni'r sgôr. McCready. Cowens ymlaen at Rob Evans. Bel tu ôl i Robles, ond yn canfod Aaron Williams! 2 gol mewn munud i'r dre newydd. Ac Aaron Williams sydd wedi cael y 2. Matty Hill. Codi'r bel i lwybr Alex Downs. Cleisia Downs. O'n awthiad. Matty Hill off i'r llawr. Oedd cefnogwyr yr ymwelwyr tu ôl y gol. Yn sicr y dylai di bod yn gicor smotyn. Louis Robles yn paratoi gymryd y gic. Robles yn taro drawst. Fio bron i Louis Robles. Sgorio'r bedwaredd i'r dre newydd. Pennod Downs. Bel yn ôl at Alex Downs gan Acpan. Downs yn codi ben. Croesiad isel at Acpan! Yr arbediad o Wycherley, ail gyfla! Ond Ergi Turner sy'n newydd oedd ymlaen yn cael ei rhwystro. A mae dre newydd yn torri rwan efo Louis Robles. Robles yn ymlwybro ymlaen at y gwrt Cosby. Croesiad Cowens! Ismail a Louis Robles sy'n canfod y rhwyd yn y pen draw. Y chwara yn llifo o un ochr i'r cae llall ac yn dod i ben efo gol gan Louis Robles i bedwaredd o'r tymor a mae tair oedd nhw wedi dod yn erbyn bai Colwyn. You know, I'm a very proud manager tonight because that's a really big win for us to come back 2-1 and score 3 goals in the second half and probably could have scored 5 or 6, you know, against a side who's on a good run at the moment, and to play in that manner and the way that and the chance that we created, I thought we were excellent, really good. Draw i gau y castell a bydda buddugoliaeth i gei Conan erbyn y Bari yn sicrhau lle'r nomadiaid yn y 6 uchaf. Unig. Fodus braidd.
Pas, canfod. Kane McLachlan, mae McLachlan drwodd. O, dyna chi arbediad gan Andy Firth. 6 munud ar y cloc. Kane McLachlan drwodd, 1 yn erbyn 1. Ond Andy Firth yn sefyll yn fawr ac yn gwneud 1 yn anodd I giro. Edwards dan bwysa. Nash. Poole. Syfryd sy'n gael Jordan Davies. Ystaclodd mae Jordan Davies. Jordan Davies ar draws i'r canol. Ac mae mewn I rwyd 1 gan Callum Sainty. Y pas yn rhyddhau Jordan Davies yn berffaith. Davies penderfynu pidio mynd am gol. Y bel ar draws. Oddi ar Callum Sainty druan. Ceicon a 1. Y bari dim. Morris. Jordan Davies. Davies yn troi. Declan Poole sy'n mewn I Chris Hugh, y bel ar draws, oddi ar ben Jack Kenny, a mae Cey Conna wedi dyblu ei mantais, y bel allan i'r dde, croesiad i'r canol, tasgu oedd ar ben Jack Kenny, a mae Jack Kenny sgorio ei 7th gol am y tymor. Hulbert, gwaith da gan Oli Hulbert. Kane McLachlan cyfle mergyd, oddi ar Ben Nash. A dyna chi arbediad rhagorol. Andy Firth yn gorfod troi a neud yn unig yn arbad y bel, ond yn cadw gafel arni. Luke Rees yn mynd yn hir tuag at McLachlan. Isni ar peniad, gwaith da gan Jordan Davies. Davies ydy'r rhyddhau Jack Kenny. Callum Sainty ar draws, neud y tacl, ond colli meddiant. A mae'r bel yn diwedding hefn y rwyd. Ac am yr ail dro, mae'n gol I rwyd 1 gan y bari. A mae'n dair I Cey Conna, a mae'r pnawn yn mynd o ddrwg I waith i'r ymwelwyr. Kai Edwards. Harrington I fyny at Noah Edwards, croesiad gan Noah Edwards. Luke Rees yn dyrnu'n glir. Ac mae'r bel yn diweddu yn cefn y rwyd. Harry Franklin, tro ma Luke Rees yn ei smonach braidd o'r croesiad. Mae'r triffwyd yn saff yma I Cey Conna pnawn yma. Disney, ni gosod ti I Poole. I'r canol mae'n dod, cael ei chlirio. I ymwyl y cwrt as Harrington. A dyna chi ergyd nerthol gan Ryan Harrington. Heibio I Luke Rees. A mae'n 5 yma ar gair castell. Harrington ar ergyd fel roced heibio'r golwr. Poole. Mynd I 1. Heibio I Hugh, Poole dal I fynd, tuag at y canol. Ac mae Jordan Davies wedi cael ei gol am y pnawn. Honna oedd yr unig syndod ella'r pnawn ma. Bod yna gymaint o goliau mynd I mewn, a bod Jordan Davies ddim wedi cael yr un. Ond mae o wedi rwan ei drydydd ar 10 am y tymor. Tynedd cael ei gymryd yn sydyn. Bel ar draws i'r canol ac Michael Wilde. Mi sgoriodd Michael Wilde y mae Colwyn ganol wsos. A mae Michael Wilde wedi sgorio eto'r pnawn ma. A mae'n 7 I ddim. A mae hyn yn mynd o ddrwg I waith I bari. In any game of football, you've got to fight, you've got to run, you've got to work hard. And it was far too easy for Connors Key to play through us, get behind us, and some of the goals were really, really poor. But we need to bounce back, and we will. Ar ôl colli dim ond 1 mewn 10, roedd Met Caerdydd mewn safle addawol I gyrraedd y 6 uchaf, tra bod Aber ar wylod y domen ar ôl colli 4 yn olynol. Rhys ar gip gornel. Isel. Cael ei glirio, CJ Craven yn twyllo. Ac yn rhoi croesiad yn ucheltig at Harry Owen. Vincent gath y peniad. Craven ar ei frest. Ac yn mynd amdani. A'r ergyd yn cael ei wthio dros y traws gan Dave Jones. Craven yn gweld y cyfle. Bron iddo fe I chymryd I. Reit Evans yn chymryd i'n gyflym. Harry Owen. Bos y pella Vincent yn codi. Ac am arbediad. Joe Evans ar ergyd. Yn syth at Dave Jones. Nath o'n neud yn dda.
i gadw'r ergyd mas. Price, mynd o'n bas hir letas tuag at Craven. Cwrdd y da gan Craven. Craven at Lewis Rhys yn camu dros y bel. Ac Elliot Evans! Yn o'i Met Caerdydd ar y blaen gyda 5 munud i fynd tan yn yr amser. Symudiad chwym. Sgiliau da gan Craven ac Elliot Evans. Ond mae 5 tro tymor yma yn canfod Cefn yr Rwyd. Rhys. Elliot Evans yn cyd chwarae. Mlaen at Harry Owen. Harry Owen. Ar un llawr at Vincent. Elliot Evans yn casglu Elliot Evans! A mae ail! Ac ail Met Caerdydd hefyd. Tîm cartre yn ymestyn i mantes nhw. Wrth nhw trio sicrhau lle yn y 6 ucha. Yna hanner awr ola. Cadwalet ar y penio. Yn cael y llongyfarchiadau wrth i dîm yn tynnu nôl. Mae yna o beth i Aberystwyth. Mae angen pwyntiau arnyn nhw. Adeg yma'r tymor. Lang. Camgymeriad gan Craven yn y cefn. Hogan. Cael lawr. A gol i Aberystwyth. Dal i gael y bel trwy'r cyrff. Darlington! Darlington fewn i'r gol! Aberystwyth wedi union i'r sgôr. Yr eilydd yn creu argraff yn syth. Sgorio ei rwyd i hun gan y wythnos erbyn y seintiau newydd. I'r rwyd cywir tro hyn. Dros i fewn tuag at Sam Jones. Tom Price yn casglu. Tom Price yn trio o'r sodliad da at Craven. Craven ar ergyd. Craven am gol. Met Caerdydd nôl ar y blaen. Ond yna lygedyn o beth i Aberystwyth. Ond yna un symudiad slic gan y myfyrwyr. A Craven nath goroni'r symudiad. Munudau'n diflannu i Aberystwyth. Met yn edrych i sicrhau i lle yn y 6 ucha. Tymor yma, mae'r ail dymor yn olynol. Harry Owen. Rhys Jenkins yn llithro. Harry Owen yn ergyd. Harry Owen! I sicrhau'r triffwynt i Met Caerdydd. I'r gornel isa. Anffodus gan Rhys Jenkins ar eilydd. O, ddim angen gofyn dwywaith i Harry Owen. Gymryd cynnig. Cei Conan sicrhau lle yn y 6 ucha gyda'i buddugoliaeth gartra fwyaf yn y cyngfer ers 24 o flynyddoedd. Cafodd y gêm rhwng Hwlffordd a'r Seintiau gohirio oherwydd yr hew a cholled gostus i Pennod sy'n bellach 5 pwynt o dan y 6ed safle gyda 4 gêm i fynd tan yr holl. O dyna ni am Pennod, diolch yn fawr iawn am eich cwmni, Cwpan Cymru, sy'n cael yn sylw ni penwythnos nesaf, gêm fyw o'r S4C, gêm ddarbu hefyd, y Flint yn cwrdd â Cei Cona. A byddwn ni nôl nos lun nesaf gyda uchafbwyntiau o'r cwpan, y clybiau'n ceisio cyrraedd yr 8 ola. Ond tan hynny, hwyl fawr.